Зерделі оқу орталығында дәл қазіргі уақытта 1578 оқушы білім алуда. Сонымен қатар, жоғарғы білікті 106 мұғалім білім беруде. Мұғалімдердің методикасы басқаша, және көбінесе рейтинг бойынша сол центрден түскен балалар ең көп бал жинайды және өте результативті болады. Орталық дарынды балаларға арналған НИШ, БИЛ, РФМШ мектептеріне және ОБТ, олимпиада бағыттарында жұмыс жасайды. Осы НИШ-қа түсуді алдыма мақсат етіп қойдым және сол мақсатқа жетуде көп оқыдым. ОБТ-ға дайындық арнайы заманауи әдістермен жүргізіледі. Біздің түлектер әрдайым жоғарғы көрсеткіштерге қол жеткізуде. Зерделі жас ұрпаққа сапалы білім беруге кепіл береді. Зерделі центрінде дайындалсаңыздар, онда сіздер де жоғары бал жинайтын боласыздар.